gwleidyddol yw sgwennu yn y Gymraeg. A ateb i hynny oedd na, dim gweithred wleidyddol sgwennu yn y Gymraeg, a dim gweithred wleidyddol yw siarad Cymraeg. I fi mae siarad Cymraeg mor reddfol ac unrhyw beth, ac i ni fel Cymru Cymraeg, mae hynny fel anadl einioes sy'n byw am bod ni fel Cymru. Felly dyna beth sy'n eisiau pwysleisio, dyna'r argyfwng mawr wrth gwrs yw'r ffaith nad yw hynny wir yn ein cymunedau ni, a nad yw hynny wir ar lefel lleol rhagor, y peth naturiol greddfol yna. A dyna beth ni angen i ailgyflwyno, ac ni angen ailgyflwyno hynny mewn ffordd sy'n gofyn cwestiynau caled ynglyn â sut mae'r iaith yn cael ei hybu yn lleol ac o fewn system addysg. A ni'n angen ailgyflwyno'r iaith hefyd mewn ffordd nad yw'n wleidyddol neu'n orfodol, a mewn ffordd sydd yn hybu ein bachder ni yn yr iaith ac ein greddf ni a'n cred ni yn ein iaith ni. Ac felly y cwestiwn yw, dyw'r Gymraeg ddim yn gorfod bod yn iaith wleidyddol, ond os na newn ni weithredu wleidyddol, yna dyna fydd hi. Felly diolch yn fawr.